Yang saya suka dari frame ini tuh las-lasannya. Ini tuh las-lasannya rapi banget, cakep. Sepeda besi ini beratnya berapa sih? Belum banyak YouTuber Indonesia yang mereview sepeda ini. Hai, sobat sepeda. Selamat datang di YouTube channel John Pradiska. Pada kesempatan kali ini, saya akan mereview sebuah sepeda yang cukup menarik perhatian saya pada video Arjuna Loop ya. Videonya ada di sini. Nanti saya siapkan linknya di deskripsi. Sepeda ini adalah sepeda handmade atau sepeda buatan tangan dari negara Italia. Seperti apa sepedanya? Yuk kita langsung ke video berikutnya. Jadi ini ya sepedanya. Ini sepeda Officina Battaglin, asli buatan Italia. Kita akan bahas untuk frame setnya terlebih dahulu. Di sini frame setnya berwarna biru dengan ada kombinasi warna merah dan putih ya, seperti corak putih. Ini ada kayak lambang-lambang kesehatan ya. Jadi ini livery spesial ya untuk sepeda ini. Untuk tipenya ini tuh Officina Battaglin. Untuk tipenya ini Power Plus, dibuat di Itali dan ada tanda tangan pembuatnya ya. Untuk bahannya, sepeda ini tuh menggunakan tubing dari Columbus. Kalau bahannya bertipe Omnichrome. Nanti akan saya masukkan di deskripsi untuk penjelasan tubing ini. Secara kasat mata itu ini sudah memakai head tube taper ya. Head tube-nya taper, dan pada bagian depan untuk lambangnya ini diukir. Jadi ini diukir, diketok kelihatannya Officina Battaglin ya. Untuk framenya berukuran 47 ya, seat tube-nya 47 dan top tube-nya 52. Headsetnya menggunakan Deda Elementi. Forknya dia karbon, tapi untuk framenya dia berbahan steel. Yang saya suka dari frame ini tuh las-lasannya. Ini tuh las-lasannya rapi banget, cakep. Jadi kayak nggak ada las-lasannya. Sepintas itu seperti sepeda karbon ya, karena las-lasan yang cukup rapi. Sepeda ini tuh rakitan ya. Jadi pemiliknya beli frame aja, lalu dirakit dengan part-part yang ada di sepeda ini. Lanjut kita ke bagian grup set. Nah ini grup setnya menggunakan Campagnolo Athena 11 speed. Grup setnya ini kalau disamakan dengan Shimano, dia itu setara dengan Shimano Ultegra ya. Untuk droppernya menggunakan Pro 5, ukurannya 40. Stem menggunakan HC90. Lanjut pada bagian saddle. Saddle menggunakan saddle fabric. Ini fabriknya sudah karbon railnya ya. Jadi cukup ringan dan cukup nyaman. Pada bagian crankset, ini rasionya menggunakan 5339. Cranksetnya juga pakai Campagnolo Athena 5339. FD juga pakai Athena. Pada RD juga menggunakan Athena, sama full set. Dan untuk sprocketnya menggunakan sprocket Ultegra. Jadi dicampur sama Shimano masih bisa ya. Untuk rasio sprocketnya 11:32. Lanjut pada bagian rem. Remnya pakai rem Shimano.
Sebenarnya sepeda ini menggunakan rem juga pakai kampak nyolo, tapi lagi dipasang di sepeda satunya. Untuk bagian wheelset, sepeda ini menggunakan wheelset Shamal Mile, kampak nyolo juga dari Itali. Dan belakang juga menggunakan kampak nyolo Shamal Mile juga. Seperti apa suaranya? Mari kita dengarkan. Jadi kita akan cek ya untuk berat sepeda ini dengan setelan yang ada. Sepeda besi ini beratnya berapa sih? 8,39 gram. Jadi 8 kilo 390 gram. Ini sudah dengan pedal ya. Kalau tanpa pedal mungkin, tanpa pedal dan aksesoris mungkin bisa sekitar 8 kilo pas untuk sepeda Officina Battaglia Power Plus ini. Jadi begitu ya untuk review sepeda ini, tentang frame set, group set, serta beratnya. Pengalaman memakai sepeda ini, info dari pemiliknya itu sangat cocok sekali buat dipakai bersepeda jarak jauh. Karena frame steel ini, frame besi ini itu sangat bandel sekali. Untuk performa sepeda ini juga nggak kalah sama frame karbon. Seperti yang kalian lihat pada video Arjuna Loop, itu juga selalu berada di depan untuk sepeda kampak nyolo ini. Untuk sepeda Officina Battaglia ini. Jadi begitu ya review singkat tentang sepeda Officina Battaglia asli handmade dari Itali. Kenapa saya membuat video ini? Karena belum banyak YouTuber Indonesia yang mereview sepeda ini. Semoga kalian menyukainya. Tekan tombol like dan subscribe. Serta sampai jumpa di video berikutnya.